Bhealach airde, siad iad cuid gan scéalta bhí againn Tuairisc an seachtain seo. Tá pobal na Gaelgaigh na Gaeltachta faoi scamal mór brón agus róna amach éhaí sár chailteoir agus duine go bhór ghaile linne lína féarne. Ba é líoch i measc na Gael é róna a dúirt uachtar an na hÉireann Michael D. O'Higgin. Bhí droch scéal eile agan an seachtain seo nar bhasa an scoilear a scríbhneoir agus smaointeoir Ildánach Iltangach Brendan ó Dublin at Siróin. Bhí Brendan ó Dublin áire a measc na scríbhneoirí ba chumasaí lena linn. Fáilt an deisiúil le curch sa Roiséil an seachtain seo ribh Iarratas na Spáine go dúirfí stádas efigúil san é gon Catalónis, gon Maiscis agus gon Ghalalis. Tá báilstat áire chur cos a bheith maiall ar an Iarratas agus iad buaithe faoin gostas a bhaise baint leis agus go spraghbhí a thuile Iarratas dála héad. Bhí ceise múlaigh ar golúní Alex Hyman's dún an seachtain seo. An féide le déthe dearmata an dúra mud a thuirt sláán ó olflise éráide. Agus é deire tá leabharnú an náin á sheola an deir seachtaine seo ag an gcraoltóiris carcaghine is sláán in Chailleán. Leabhar ina rianann sí síocht scéalta Green agus Sever Sanga a Hanmháthair. Tá na scéalta seo agus suile ar fáil in Tuairisc.